Cardo, Nilimonjorong Pipi, Pinibirta, Arjuponika. Punch district along grenade bomb pen. Indian Army attract along Klempar atum kateng khengdun ajok bangpho Indian Army apran kedamnang. Jammu and Kashmir, Punch district along kedamtang jangmi puniphay ingkoy arni Klempar asong atum ihum Indian Army attract agari grenade bomb pen ahir ing tangrak pen kateng khengdut ajok bangpho Indian Army klembang atum apran damnang juilo. Indian Army attract agari mesitami chopipon etlo. News Desk Report, Karbi Anglong News. Dipu Government College along kedamtang arni pen non puan akisung alam aputhak chechak un AC Education Richard Taubi aphan pinpuralo kepajerpon. Jangmi puni phaing korai si arni Dipu Government College atum kecharli o somar atum chelangsi Union Body Kavedet lapen kilekipa dopon perek ajok alang litum chelangsi Richard Taubi aphan pinpuralo panongsi lahaya kisung keboy alam aputhak pipajerpon lo. Lasi Dipu Government College Education Richard Taubi lahaya kisung alam aputhak nontong sekot pen nang cerabdun nang jipusi kachoningri pedopon. News Desk Report, Karbi Anglong News. Ni tum kipha tempen na kom report kero pajiriglo pini ni tum Difu Government College student ahin pen na tum phanang ke hanan kok alam the bangke la puhenlo ni tum Difu Government College along sini akisung kedamtang penana ni pen tum kachintang nang pen non pon tum bangso kisung ke pobong pathak sini tum nang ke hang jasemer bangke Difu Government College along kedamtang surini rang kora ini sengkan aparman DGC SUS body tumhan invite non piningam 2023 mare ninkan surini kora ke thom thang ni phaing kora truck arni abangke union body atumhan dissolve law asopena phige that election padu phidang je polo jasmet nitum kachinida mateng pulo tangte lindo commission sini labangso college long nitum apramera adopt law pala so teng pulo te labangso college long academic session start depen chiklo rui truck pen Rui nerke bangpong si labangso election padunangi polo lapen ke union less bangeda ke avidanang ji pusi aron long toklo las bonslame nitum labangso lam thepen nitum principal aphani tum batai chingkidam lo vice principal han chingkidam lo lapen all esudi tum tum chingkidam lo chidalang tum naipu bangke sarlang dolang pusi apramena nang pubom lo amani tum daing hong bom lo nitum kachari si bisi important nan nitum kachari si kinang solang pusin hong bom lo sedame nitum kachari phan apor pinai pusin nitum chari da chari lo la pen salang la pilo la pen non bangke exam judlo nasi lalo exam judel pisame tum chingkidam pen alang tum khan lo election bangke non ma padone lang yalang pusin khan lo si kubi posi padone lang pusin nitum la bangso aphena ke mai pen arjuna tum pini tum la bangso aputhang nitum da Carbino Thomas Council executive member education department EM sir Richard Tokbi sir Pansami tum kachuningri mate pimpura lo si pajiram lo labangso college along union body avidet akisung non thepikang lo ala kisung bang jasmer bangke student atum sida ke Difu Government College ke Karbiang long chot kalila ke asam nang tai sino nama chang klong college lage si thidung college hala so college long thang discipline ave pulote ma union less pare lage itum therak me binong lasi non jasmera kisung bangke student atum komane happen chilo kana college bang are lo lapen ke jasmer no chari ba prang ji pusana tum pulo itum da ni koilo sidame class in pin si itum class pass course man me chalo ko class in pin se exam pa tok re lo hala gen to itum ha kachari phano prang ji phon ke ma thapon lo ma lagali mate lasi election do kedo bange sungu gali lake lindo commission teng pote nikep ang bong sila tum koro fonda ko tum kado we tum cholap nei apor nikep ji pi lasi nikep bo meta campaign phansi ni troxi ke dam juipo enke la pilo nomination pen chenglo scrutiny kado we ke lage nithom me ji lasi hola solong bange teacher tum lana apor ke dam muji gali la election committee tum bangkan si bang potro ko dosta tum si apor dam choji am par bange student tum kam lasi hola ke sungu gali lasi nitum labangso pheran ke mai pen made labangso news channel la hin na si tum chuni polo je Difu Government College principal non ke mithang kar bilo la selang tum hani tum chi buji mone pani tum hana tum ki sung nang chini mone posi tum kiram tani tang hong bom lo na son chi non an ma ke por lit tikang lo la si Difu Government College along prabjin pen DGC SUS general election dunang po la pen si alang tum ki po teng mo ben tum ka ching ki long teng alang tum pu bangke academy akimi assession klang si election pin po si la tum la so teng siklem bolote ni tum bange chulon thek athima bote la ina kan si ke lage general election pavidat pulo tangte union body ke lage union body avidat po lage college ke lage therang mi kam lo opinion ki sung ada non admission na nang lepo
union body ke lage student na pen parents atum representative ya administrative na chingki je phan nasila tumung se avidat prote da college ong kupima admission me changlo kaduna ke siksa doi me thang khai phan pen changlo kadu ve tum chalang ning apu the thedung basi election ma padu sarana po basi ni le tabang so aperan ke mai pen kadu ve phan mate principal pen education department em la pen ke secretary by do phan la pen ke john secretary sir phan kadu ve tum na ni chuni reason lam thing ton ko kadam Lahorijan petrol post naka checking along inut ariso along pen drugs kelong pon. Kedam tang jangmi poni phai ingkoi arni ajo por phai sirkep apor malom Dilai police station ke parlo Lahorijan petrol post along ihum night super bus registration number MN01BA 0003 Manipur pen silong an kepali jipu abas along kiri kakuruk dun pen kache thap dun mate passenger ariso along pen raki ahormu drugs heroin nepon longlu. Lahorijan petrol post IC G10 Gogoi pen nangke pachini dunke mini plastic container phola pen soap case ke thom along ke thap si ke pon lapen 37.48 grams and doji lapen ke pon vek M Somi Manipur asor aphan nep ingnang pon cheklu Pherangke klembang lapen RTI klembang atum aphan kolom sing be pen dia kachohang pon Kolom sing be social media achetai along pherangke lapen RTI atum aphan karbok aputhak ke chok thik kache kubir lapen dia kachohang ponthu Lason si jangmi poni phaing korai CR ni ada por phai kep apor malom japra langso arong amekar inut kolom sing be japra langso ahi thialong computer akulat kachubi abangphu social media Facebook achetai along pherangke klembang phu bang phi do an lapen RTI activist atum aphan an nongno ke jo lapen karbok aputhak dia kachohang ponthu Kolom sing bepen kaningje ponke nili social media achetai along mate Facebook along pherangke lapen RTI activist atum do an aphan thangnat ke chokche avi pin pen nili ke chokche nongno ke jo thap karbok ke nili chokche detlo lapen karbi anglong a pherangke lapen RTI activist ke do an aphan dia johang ponlo Bukajan pensar kurube Karbi Anglong News Nilimen Kamal Singh be nili pini tarik mana impor dari siar ni nili personal Facebook account pen isi post ki video la media la pen RTI activist kumpan lason si kita compromising system side deton mari atum media pen danglok RTI activist atum anta legal illegal system si awi pin lo lada usinil isi post kipi abang so post abang ke nili komani aphan jok chedet ba leledet ba komani media akorti atum kichu claim jok chedet pu nili ke thekdun long approve itu bele nili ke post kali nili ki matha dam ke papleng thekhe lapen ki pang ki matha dam ki pang chin thekhe ajo ini si men social media long top content lo la si non nilihin pen lamplar kachipi abang ke la heno je ladak media la pen RTI activist atum langsung kecok che ba ke ni ba konani compromising system ta dupok ku nili jong dam de la pen alang litum lapuson claim claim ko sinili nam klar pilo lasi media akorti atum lapente RTI activist mate RTI side claim atum akorti indir atum stami pumadnia phan lam lason pilo kechok cheli damrok ba aning dono doko kulotante nili phan nili jongjung nili phan jongjung phan le ning nangoi chodlon la bangke nili kechok che tektik lo kusi nili lamklar chipilo nang le not back a media tom hanang le sentiment la puson doma sentiment la puson awi media akorti tumata ni ladak hanjang langso press club ono pinangan ni men ki matha tong ki thia joini si ladak ki matha ke papling dam ki thia joini si ladak post de usinili lamklar piglo akorti tum ta komani jong sining oila kulote lai pong nili pam dia ikko kusi nili ning thilo
media ki claim tum anang li kam sai ki mi ki claim la son thek do nong li ma sai ki mi ki claim la pu son abang e thegalong mane thegalong mane la Facebook page along si thegalong chot he ni me kini pen bang ke mane face to face abang e thegalong li ha Facebook along banane ko mane korop hem su ki kim patang te ta ho la hai pi ne tilang dam pen Facebook along pi la hai bang thegalong ha Itu nang le compromise je ti bu kuna sik thek long sik la la hai bang ke la Facebook along pi ne bang ke tok tap ke tok ru alam ke thegalong pe siladak men ni ning bang amasi tok dep la pusoniyat te hola Facebook lo tok ta pu hala so men nang li chini ma kuma lon lo la son ki paklang non bang ke ning vedet lo stame la puson Facebook along bang tok abang pinang an do pusi nili thegalong la si ala son ki matha dun masi men tok dep la pu yat nang li la bang so kom Facebook la so post along man la comment nai pi don non nang li rai do ma nili rai do nili babu terang do Comments por hi thate. komen sabang nili orhi gi to kait atum pujat lo keyboard idet titi ke en te kon kalite foto paklang ji pupu teko pula persona la ik bangta komen nang tidun delo te nang le Facebook long friends bang an do friends sabang ke bang an nili ka celangi ke ta prai 2000 an ba ke do ta hai bon 2000 e bob dui te la bang so ki pu salon nan li bang an phala ki tek pon lata ninga we tu delo la Facebook page lo la so post bang ni non delete dik petma Sami langso korkan thi alang roi adolong ningkan plipar det ta patang ti det ajok rat atum kisung nang korkan thi lapen langhin constituency ahoy dongjor abi lapen beren rokram sa arong adak kedu korkan thi alang roi adolong kasila ningkan plipleng det apita non pon ta nujok e hong ta patang pon telang jong dami government aron ateng pulotang te ke thom patang vek nang jipu arondo lapen subway sitame wooden bridge pivek nang jipu arondo non ke cheksi don roi ajok rat atum jasemet ki rong thongkep adat atum kedam kewang school college kidun lapen hithi borha kedam kewang lapen komani atum ke kaching koy atum ta do olo puta rat atum pen nang pachini dun son si cherok tok adat atum pen langhin karbi anglong autonomous council Billy Mohon Khaglari lapen korkan thi karbi anglong autonomous council chairman Raju Tiso atuma phan kachuning ripedopon labang so adolong patang ponda prangji aphan hadak arat atum pen choning ripon sami langso pen longba morning ti karbi anglong news kan thom da so se lodi kan phone ru pu he te nang le tum lo bangso ke ke chehelat ka siksak ateng betel lo bangso dolong tang da frang sik naing ma tang na prang sina po ta no mat mun te no ning ka si mun ding no patang de te polam he te rong kan rat sik ke chehla lo tum chini ma lo bangso ta dolong chela rong te du pik la te chela te pu posai te rong pen pu warong pe rong la son terang rong son samlang su la pu chela pik lo mata to ta lai e krong ber masila si tot kap masila si wang rel mati e pipi nang le tum lo bangso dolong puthak uji mane tang na prang te polam he yo lamang la pon ben